Mariute e lis cocis. Tescj e ilustrazions di Miriam Pupini. La Grame Edizions. E je gnot. Mariute e je lade a durmî dopo jessisi divertide a la fiere dai Sants e vê viodût la strie a vignî jù dal tor. Dulintor la sô cjasute, dut un cidinôr. Dome la civute di tant in tant e mande il so riclam, ma nuie di plui. I arbui a àn pierdût lis lôr fueis e intal ort a son restâts dome uns cuatri verzutins e une schirie di cocis che a spietin di jessi cjapadis sù prin che e vegni la glace. Ai Sants no si à di spietâsi altri aromai che al ven dongje l'invier. Mariute, intal so jetut di rose, si insumie di svoi a primevere, di zuiadis in plen Istât. Al rive l'aiar frêt e dispetôs che si met a tucâ sui veris. Mariute! Mariute! Sveiti! Ven a viodi ce che al sucêt ca di fûr. Mariute e jeve in senton. Si sfreole i siei vogluts plens di sium e e scolte chel birbant dal so amì. Ce âstu di sberlâ? I domande la piçinine. Anìn, anìn a viodi intal ort, i dîs chel. Mariute e pete un salt fûr dal jet e jù a bas in cjamesin. Mariute e cjamine dilunc il strop des verzis. Uh, ce pôre! Un spirt! Un spirt! E berle cul terôr intai voi, viodint un alc che i si pare denant. L'aiar al rît, al sofle, al sgurle che al è une maravee. Mariute! Mariute, ocjo che ti cjape! I sberle chel birbant. Mariute e svole vie di corse tal mieç di chê schirie di musatis che a parin spirtaçâts e strîs. E je la gnot des strîs! I dîs ancjemò l'aiar divertît, biel che jê e svolete spauride. Ma biel che e svole vie, strîs e spirts, che al pâr che i coredin daûr, biel plancut si mostrin par chel che a son pardabon, cocis e cociutis, cu lis lôr fueatis ormai secjis e lis ramascjis imberdeadis su pai pâi come braçs in pendolon. Oh, Mariute, Mariute, te à petade propit biele!